Pini ke Happy Father Day arni lo. Bang bang atum ke apo dosi Happy Father Day po pu anuttin sitame che-wish dun rep lo. Facebook, WhatsApp, YouTube lapen Instagram along le langdam ta lasonsi ne kethek damlong ke-ong. Sita ne abang ke pini Happy Father Day arni pu sita nepo aphan Happy Father Day po pu che-wish dun ingtung ong ta wish dun longle. Athe ke nepo labangso pirthe along pen kavedet ajok bang bang atum ke aning arong bohong pen pini arni apo atum aphan Happy Father Day po pu che-wish dun longlong. Ne ta nepo le labangso pirthe along nangdodun bomlang pu asonte ko-an non ne ning karong pen pini arni ke nepo aphan Happy Father Day po pu che-wish dun longji apotlo. Facebook, WhatsApp along ta sita kopulang, kopai kelangno ajoklo. Lasi madu korte ingjir atum ta epei epo aphan chinghonver nangji. Aning aduk pideri. Athe ke pini ason ke pai pen po labangso pirthe along kedokok ajoine si nanglitum ta ning karong pen Happy Father Day po pu che-wish dun longlo. Ne ason ke nepo labangso pirthe along pen avedet amat che-wish dun longledetlo. Lasi kadokave korte ingjir aphan ta choningri iklo. Neli kai alamo pen jongsi nanglitum akai alamo pen chetondet pulote neliphan ne diya ik ta chokche do-an ta. Kardom.